yaseRoma. uYesu ususwa kuKhayafa, usiswa kuPilato uYesu. uPilato olapha kwaJuda ngokuthunyelwa yiRoma. Khamenenhle ethandwa lilizwi likaThixo. uPilato umongameli wami xa kwakufuneka ekhophele ityala likaYesu, wayeneminyaka nje emithathu elawula apha kwaJuda. Khamenenhle ethandwa lilizwi likaThixo. Apha kwaJuda uPilato ukufika kwakhe ethunyelwa yiRoma, ufike uPilato wabekwa kule ndawo nezinye irhuluneli ebezingaphambi kwakhe ebezibekwe kuyo eKesariya. Kodwa bekusithi xa usondela ixesha lePasika, uPilato amuve eKesariya eze apha eJerusalem khona ukuze azokugada izidubedube ezinokuthi zibe khona. Khamenenhle ethandwa lilizwi likaThixo. Emva kokuxoxwa kwetyala likaYesu phambi koKhayafa, khamenenhle umbingelelo omkhulu, uYesu waziswa kuPilato ngoLwesihlanu ezintsukwini kusasa, izandla zakhe zibotshiwe. Khamenenhle ethandwa lilizwi likaThixo. Xa uPilato khamenenhle esiziswa, xa uYesu esiziswa kuPilato, khamenenhle ethandazayo, akaziswanga mongameli wam ngabantu bangaphandle, kodwa uziswe ngabantu bakowabo. Khamenenhle ethandwa lilizwi likaThixo. uPilato xa eziswa uye uYesu, uziswa ngamaYuda akowabo. Khamenenhle njengokwesitsho uMateyu esithi kuthe kwakusa wabhunga bonke ababingelela abakhulu namadoda amakhulu ukuba bamkhuphele kuPilato. Khamenenhle ethandwa lilizwi likaThixo. Eyona nto umongameli wam siyiqaphelayo kule tyala likaYesu phambi koPilato yile yokokuba abantu umongameli wam abasirejektayo bomini asingobantu bakude kuthi, kodwa ngabantu abasondeleyo. Khamenenhle ethandwa lilizwi likaThixo. uYesu ungatsho ngabantu abaligazi lakhe, abantu abaphuma kumnombo wakowabo, ngabo abamthatha bamzise kuPilato ongumntu wangaphandle. Khamenenhle ethandwa lilizwi likaThixo. Asirejectwa khamenenhle, asirejectwa ngabantu abakude kuthi, sirejectwa ngabantu esizalwa nabo, sirejectwa ngabantu esikhonzana nabo. Abantu abasirejectayo ngabantu abalapha ecaleni kwethu, asingobantu bangaphandle kodwa ngabantu bangaphakathi. Kwenzeka loo nto Pilato, uYesu usiswa kuPilato ngabantu bakowabo. Khamenenhle ethandazayo ilizwi likaThixo. Abantu abasirejektayo bomini abekho kude kuthi, kodwa basondele kuthi. Khamenenhle ethandazayo ilizwi likaThixo. uthi uYohane bamnikela kuPilato
bamsuse kukhanya kamele thandazayo ilizwi likaThixo uthi uYohane eyibonisa le nto mongameli wabo uthi xa bemnikela kuPilato abangenanga bona ayifile eRhuluneli basuke bangaphandle kolukuze bangajobheki kamele thandazayo ilizwi likaThixo ukujobheka kamele thandazayo ukundola itomtaka kamele thandazayo ukujobheka isithubi unclean kamele thandazayo abangena ekufile eRhuluneli kolukuze bangajobheki kamele thandazayo ilizwi likaThixo eyona nto mongameli wami siyibonayo apha yile nto kuthiwa yi-paradox kamele thandazayo ilizwi likaThixo abantu abasele bejobheke kade ngokuzola kwenhliziyo abangeni ekufile eRhuluneli kolukuze bangajobheki kamele thandazayo ilizwi likaThixo ngoba kaloku eyona nto yenza umntu mongameli wami ajobheke angcole zizinto eziphuma ngaphakathi ayizinto ezingenayo kamele thandazayo abantu ngenxa yenkohlakalo zabo ezimbi eziphuma ezinhliziyweni zabo sebejobhekile mongameli wami kodwa bangeni ekufike eRhuluneli ngole khala lokuba bazakujobheka bangakwazi ukufika iPasika kamele thandazayo kamele abona abantu bakhohlakeleyo uthi xa wajonga ngaphandle ufike beqoqekile beklini kamele thandazayo kanti ngaphakathi konakele bazali khohlakalo kamele thandazayo abangena ekufile eRhuluneli kolukuze bangajobheki abangena kolukuze bangajobheki abona abantu basenzakalisayo bomini ngoba abantu bezakuthi benqumile bebahle kanti ngaphakathi bazali khohlakalo abangena kolukuze bangajobheki kamele thandazayo abangena ekufile eRhuluneli kolukuze bangajobheki mongameli wakho sonzakaliswa ngabantu abanjalo kamele abantu bajongile ufike bengahlala ubukane kanti bephuma ngaphakathi ibolile kamele thandazayo bazali khohlakalo abantu mongameli wakho inhliziyo zabo zonakele zimdaka zigcwalile kodwa bathatha uphandle abangena ekufile eRhuluneli kolukuze bangajobheki abangena kolukuze bangajobheki kamele thandazayo ngoba nabathanda ukubaqina bangafuni ukungcola ngaphandle kodwa ngaphakathi omdaka bakhohlakele ngabo bantu abasonzakalisayo ebomini uthi ufuna ukuprogressa ebomini ungakwazi ukuprogressa ngoba abantu abanenhliziyo asijobhekileyo asimdaka asikhohlakeleyo bakubambeke inhliziyo ungakwazi ukuprogressa ebomini kamele thandazayo ilizwi likaThixo abangena ekufile eRhuluneli kolukuze bangajobheki kamele thandazayo uthi lokubhali ke ngoku ayethetha kamele ithi iBhayibhile bathi bakungangeni bangenisa nje uYesu yedwa kamele thandazayo waphuma uPilato eRhuluneli yaphuma ekufile eRhuluneli yeza kubo ngaphandle wathi kubo uPilato nimisa tyala nina
Inatha magesi. Kayithatha ngayo. Impendulo fake. Kama ngiyathanda zayo. Ayamanelisa. UPilato lento. Yena impendulo ayifumana nayo. Watamganele. UPilato. Bajamajuta kuye. Jomtulona. Ulandelisa uhlanga. Kama ngiyathanda zayo. Akavumi. Unika nehlafu. Ukesare. Utiyana ngokwakhe. Ungumkali. Wamajuda. Kama ngiyathanda zayo. Ilizwi likaThixo. Satshintsha. Mungameli wabo. Istatement. Kama ngiyathanda zayo. Ngoba ngiyamaxesha. Elephambi Sanhedrin. Batheka bammangalela. Uyena kaThixo. Kafika bamkoPilato. Yathathwa. I-charge sheet. YaSanhedrin. Yafakwa ngaphansi. Kwakuthi i-charge sheet entsha. Lo mntu lona uyamlahlekisa uhlanga. Akavuma baba. Kunika nehlafu. Kukesare. Yena ngokwakhe. Uthuma kumkani wamaJuda. Kama ngiyathanda zayo. Ilizwi likaThixo. You know, kawuchawa. Lufuna ukwenzakalisa. Luzama wonke amacebo. Elinokuthi lukwenzakalise ngawo. Kama ngiyathanda zayo. Luzakubona umile uchawa. Alusazi uchawa. Lukudlale. Lingelakuboni. Ulele flat phansi. Ngoba injongo yochawa ukamele. Ukusenzakalisa. Alifuna uchawa. Ukusifuna sinengenyawo. Uchawa. Lufuna ukusifuna sikhubulusa. Kama ngiyathanda zayo. Yathinta i-charge sheet. Ungamalami. Wathatha i-charge sheet entsha. Yabefaka phezulu. Kodwa ukuze umbeleko uYesu. Ubaba ngalibonga. Ilizwi likaThixo. Uchawa kamende. Alunani uchawa. Uchawa. Ingafezekanga. Imishini yalo uchawa. Uchawa lunani kamende. Ilizwi likaThixo. Alunani uchawa. Ungabaleka. Okwangoko. Uthixo bakwa. Ukhasile. Uchawa. Alunani kamende uchawa. Alunani uchawa. Kama ngiyathanda zayo. Wathenga ikesha. UPilato. Enganeliseki. Dishola masengu Yesu. Bafuna i-charge sheet entsha. Ngoba uchawa alunani. Mungameli wabo. Alunani uchawa. Kama ngiyathanda zayo. Ilizwi likaThixo. Alunani uchawa. Kama ngiyathanda ilizwi likaThixo. Apha kule nkundla kaPilato kamende. Apha kule nkundla kaPilato sibona i-tables zithena the upside down. Kama ngiyathanda zayo ilizwi likaThixo. Into abangantoba ngitshoke mongameli wabo. Abantu abasiza uYesu kuPilato. Abantu basecaweni. Ababulitheleke. Ababa ubulungisa bethiwe khona. Kama ngiyathanda zayo. Suka ubulungisa baphuma nefestile ecaweni. Kama ngiyathanda zayo. Bakholwa ngaphandle. Ubulungisa ubuyisela ngaphakathi ecaweni. Kama ngiyathanda zayo. UPilato naye ubuyisela ubulungisa ngaphakathi. Kaya sithi athi ityala kulowo muntu. This man is innocent. Ayikho into yomntu bakhe lentoba agwetywe ngokufa. Ngoba kanatyala ubulungisa obuphucuke ecaweni. Baqhoma i-Gentile ngaphandle. Yambuyisela ngaphakathi ecaweni. Kama ngiyathanda zayo. Yona nto bendisithi mongameli wabo kwatyala likaPilato. Sibona the tables turning upside down.
abantu ebakulindelekile ukuba benze izenzo zobulungisa sokubulungisa babulahla ngaphandle batholwa umuntu wehlabathi ubulungisa abubuyisela ngaphakathi ecaweni umbono wonke kama tasafonsei uloba sikhumbule ibisiphilas zakwato yethu yabawesile ingakumbi ibisiphila and justice and service kama tathandazayo sibe ngabantu abangakezela asithole sonke ukwenza ubulungisa kama tathandazayo ilesikathixo umthandazo umbono wami lowo umbono wami umthandazo umbono wami kama tathandazayo impilo kamele kabishop yalanyaka becoming an alternative community kama tathandazayo wakwakuba ubulungisa awuvele kuthi kama tasafonsei we will never become an alternative community asinakuze sinengabantu okanye same community enobahluko kasikubamba ubulungisa endaweni yokwenza injustice kusuke kuvele injustice and therefore kakunjalo we will never become an alternative community kama tathandazayo in order for us to become an alternative community justice must prevail amaxesha onke babufela ubulungisa kama tathandazayo babufela ubulungisa kama tathandazayo you know uchaba kama tathandazayo uchaba lunikwe ichance yokuba luhlale ngomuntu kaThixo neqiniseka uchaba baba aludlali ngelo thuba kama tathandazayo ilizwi likaThixo yaqiniseka baba aludlali ngelo thuba mongameli wami apha kule nkundla kaPilato mongameli wami sibona lento kuthiwa yi-battle of judges mongameli wami eyonto ibakantoba nditsho uPilato lona umkhweli onikezelwe kwaJuda iRoma obabakhwele imitipheleliswe apaphambi kwakhe kumelo wabo itikole wapostile kayithatha ngaye watavele khona asekukwema abahleliyo nabafileyo mongameli wabo nobutshaba lukaqala ebomini bethu kodwa ebomini bethu akukhibela itshaba ukhibela uThixo ukhibela uThixo ukhibela itshaba ukhibela uThixo kama tathandazayo wathi ke ngokuPilato andibona ityala mntu